Ya Allah sen mehribon, Allahu Allah. Seni deb kuydi bu jon, Allahu Allah. Senga muhtoj bor inson, Allahu Allah. Olamlarning Robbisin, Allahu Allah. Mu'minlarning panohi, Allahu Allah. Yuragimning sultoni, Allahu Allah. Hidoyat ayla bizga, Allahu Allah. Panoh bo'l yurtimizga, Allahu Allah. Iymon ber qalbimizga, Allahu Allah. Allah meni dardimni, bu ohzorimni rahmayla kechirgin gunohlarimni, qabul etgin